Só viajar. Yeah. Qual é pessoal, mo ki nhor sta pa la tranquilo, n ta spera ma sim. Un pergunta logo na início desse vídeo, você kuzê que é marketing? Se bu sabe, deixa na comentário. Se ka sabe, pergunta Traquinos ou também Eli Paris. Exatamente. Eli Paris daqui papia ku kapa di si novu tema. Sim, antis di tema sai, Eli Paris provoka ku un kapa ki dexa públiku ta komenta pamodi ka staba tão perfeitu. Mas pa Eli Paris uh, staba perfeitu pa konsigi u ki kria, ki pessoas ta komenta a volta di kel fotografia. Exato, undi ki tene un boia riba di kabesa e sa ta faltaba algo, un tampo, pamodi ta indica ma boia la staba cheio de água, pamodi até tinha uh, ordidja na kriolu badiu, si nu ta fla. La São Sente, nka sei mo que sta fla. Ma li si nu ta fla. Então, ta mostra ma boia está pisado e boia ku água destampado ta lançaba, ma ele Paris ka está molhado. Música chama Espia Boia. Perguntam-se cabo-verdiana, sou de coxa terra de Cesária. Espia boia, espia boia. Perguntam-se se não gosta de morna. O marketing que funciona perfeito para esse tema que gosta e está disponível ali na YouTube e pessoas que ficam curioso tudo bem para consumir, tá? Onde ouve show partilhas, memes à volta de escapa de Eli Paris e yeah, e se me nada mais nada menos que marketing. Para se aquele boy estava tampado com esse tampo tranquilo, que até tinha tanto repercussão, tantos comentários, tantos epa, you know, chegou alguém ter a sua opinião e ali Paris já sabia que o que é cria, meninas. O mundo de música, a indústria musical está cada vez mais competitivo e artista tem que renova ou inova ou inventa ou trazer algo fora do padrão para fazer com que pessoas reajam sobre seu trabalho, chamem atenção para vá consumir seus trabalho, assim? E ele Paris fazer dessa forma, inteligentemente. Ainda na São Vicente, de trazemos também uma música que acha muito fixe, trazer colaboração de artista tipo Kid Bones, oh yeah, grande rapper lá de Mindelo. Música de Mark Delman. Tema de música é Conubá, que te conta também com participação de Renata Nacoro. Fica muito interessante. Nunca te querer, mas fica ali pode nós, não matas amor, mão. Se eu podia estar a ti te querer na chão, podia estar de tempestade, terremoto. Não tava a sentir seguro se me tivesse má boa. Agora, o que vos achar desse vídeo, desse tema que nos trazemos ali? Não deixa no comentário para não saber, coisa que não está querendo para não trazer mais ali. E desculpa, nha apagão, quer dizer, em momento off, se bem trazemos novidade crioulo, tantas coisas acontecem, está passando assim. E eu sabe também, gajo, tem outros a fazer e quem sabe me tá trazendo uns vídeos que você tem estado a produzir, ok? One love.